Hello, sopite ho, masapen in subscribe eina bolpeh ho jouse nabonchauva chungin kakipana kahin sei masapen in ahi. Chuteng le subscribe eina bolpeh lou lai hon jong lungset in subscribe, share, like, comment neihin bolpeh diuvin amasan na-ang uva kahung tauvin ahi. Tuni nikho hin Father and Son Wife kiti movie explain, hilna thei khat le lungset umtah, movie nomtah khat explain ana bol u hite. Movie hung kipat pat na hin genthei tah a army ho training lahna hi ahung kimun ahi. Hiche army ho lah hin Michael kiti khat, gollhang khat ana umin ahi. Amahon jong training chu genthei tah le hahsa tah chun ahin chai tauvin, hiche nikho hin Michael jong lunghimo tah hin aumin ahi. Ajeh chu ama hin hiche nikho a hi adongmanu hi kichenpi dinga ana sei ding nikho chu ahitai. Hiche phat chun agol ho khat chun Michael chu inati ham tin ahung dong tan ahi. Hiche jeh chun Michael in jong thil umchan ho chu aseipeh in, hiti chun agolpan jong Michael chu ahung sulim in ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva chun Michael jong in ahung lhun le adongmanu Abby hin bu le me tui tahtah chu ana hon in, hiche jeh chun Michael jong akipah lheh in adongmanu Abby chu akol in ahi. Akol chah kheh laitah chun kichen ding thu chu ahin sei tan ahi. Hiche a hin adongmanu Abby in, hiti a nasei vang chu kanom hih e, hoitah a neitep ngai je, ahin ti tan ahi. Hiche jeh a chun Michael jong adongmanu Abby masanga chun adilsun, khut jem khat hi apen, kicheng tai te tin ahin sei tan ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva hin amani jong ahung lumkhom lhon in, ajing nikho hin Michael jong asepai panna langa chun kile kit ding ahin ti tan, hiche pet laitah hin aphone ahung ging in ahi. Hiche a hin apa hi heart attack in adammo e ti thu ahin seipeh tauvin, hinlah Michael chu apa kom in ana che nom pon ahi. Ajeh chu ama hi apa toh aneo a pat a ana kitoh lou pehpeh dan ahi. Adongmanu Abby in jong Michael chu apa toh kimuto dinga chun atemin, hiche jeh chun apa kom langa chun ana che lhon tan ahi. Apa umna hospital alhun lhun lhon a hin apa jong ana oldom tan, hiche jeh a chun Abby le Michael chun apa chu a in langin apui lhon tan ahi. A in alhun lhun lhon a chun Abby jong chu alung adong lheh in, ajeh chu Michael pa in chu anom lheh in, chuteng le Michael pa chu achanga cheng ahi vangin ahao lheh jengin ahi. Hiti chun phat ahung che in ajing nikho a hin Abby in jong bazar a pat a chun me ding ho hi ahin cho tan ahi. Abby in jong ame choh ho chu table chunga hin ahin koi jin, hiche jeh a chun Michael pa chun me ho chu insung langa koi ding atin aga lah le, achapa Michael phone chu ahin kailhah peh in, tolin akile lhan achip deh jeng tan ahi. Hiche jeh a chun Michael jong chu apa chunga chun alung ahangin, ka phone namu lou ham, atin apa chu akinahpi tan ahi. Room sung lang geija hin jong ana lunghangin, hiche jeh a chun adongmanu Abby chun, napa in abol thu nahisah ham, amu lou jeh ahi, ati le, ahipoi kapa hin kaneo laiya pat a ana toh ding bou akhohsah a, kei le kanu eina ven phat lou jeh a kanun jong ahinkho ana chan lou ahi, ahin tidoh tan ahi. Hiche a iga het diu khat chu ahile, aneo laiya pat a Michael le apa hi ana kitoh louna chu hiche chu ana hitan ahi. Hiche phat na chun Michael dongmanu Abby jong chun, hiche ho chu phat chesa ahitai, gelgel tahih in, sumil in lang napa toh lungkitoh tah in um lhon in, insung nomtah isem khom diu ahi, tin adongmapa Michael chu ana lhamon in ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva hin Michael jong apolang a hin achangseh in bench khat a hin ana tou tan ahi. Hiche phat na chun apa jong ache in, Boi kachapa, naneo laiya keiman phat kana peh man lou ahin, tua pat in vang kaphat neija sun nanga dingin pe tange, ana tin ahi. Hiche phat na chun Michael jong apa thusei chu apo jou tapon, lonlhi puma chun, Hepa, kei themmo ahi, atin, ama themmona ho chu ngaidamna thumin apa jong ana ngaidam tan ahi. Ajing nikho hin amaho insung mi jong ahung kitoh tauvin, hiche jeh chun kipah tah in ankong chu ahin sohkhom tauvin ahi. Hiche pet laitah hin apa in Michael chu sum themkhat ahin pen ahi. Ajeh chu Michael in insahna dinga hi loan ana la ahi. Hiche jeh a chu hiche sahna dinga hi apa in sum ana pe ahi. Hiche jou hin sepai ho umna lang chu ahung kimun. Michael te ho lamkai pau chun, igalmi teu hi gamgi ahin pha tauvin, hiche jeh a hi tuchung igal u hi ichan ihin pha u akihepoi. Na insung mite toh phat chomkhat hijongle kipah tah in hinkho gamang uvin, atin ahin lesol kit tauvin ahi. Hiche a hin Michael in jong adongmanu Abby koma chun aseijin, tuchung kache hi ichan kahin pha akihepoi. Hijeh chun hepa hi phatecha chan ana ve phan tin adongmanu chu alha in, chujouvin agolpa koma hin ache tan ahi. Hiche hin agolpa jong ana kicha lheh in ahi. Ajeh chu agolpan Michael koma chun hitin aseiyin ahi. Tuchung igal uva hi kei ichan gei ham khat na thina man natoh leng, kaji kachate hi koin avet ding hitam atin, Michael chu aji achate lim agolpa chun ana vetsah tan ahi. Hiche a chun Michael in jong agolpa koma chun, koimacha imacha iti lou diu ahi, damsel cha inlang ihung kile kit diu ahi atin, ana sulunglen in ana dalha tan, inlang chu ana kile kit tan ahi. Hiche jan a hin Michael jong lunggenthei tah chun ana um in, adongmanu Abby jong alupna a pat na chun ahung thouvin, khatvei a kichen ding ati a, khutjem ana peh chu ana lepeh kit in, gal nahin jo a nahung kile nikho le hiche khutjem hi nangin neibupeh ding, hiche nikho teng chule kichen ding ahi atin, khutjem chu ana lepeh tan ahi. Ajing nikho chu ahung lhung tan, lunghem le dipdap chu aum lheh jengin ahi. Michael jong damsel a inlanga hung kile kit ding ham, ahilouleh ahinkho chu agalmite khut a ahin chan jeng ding ham ti chu akihe tapon. Abby dinga jong chun dipdap aum lheh jengin, chuteng le apa dinga jong chun kihullel aum lheh jengin ahi. Hiche jou hin jangpet in hapta khat jou chu ahung kimu tan. Abby jong hi aloi khat toh hin ana toukhom lhon in, lunghem tah hin ana touvin ahi. Aloinu koma chun hapta khat la alhing tan, kadongmapa Michael in khatvei cha phone eihin bol khapoi ahin tidoh tan ahi. Hitia agel laitah chun vangphat umtah in Michael in adongmanu Abby chu ahin call tan ahi. Hinlah vangset umtah in phone network hoilou jeh a chun akihou thei lhon pon, phone line chu ahung tan kit tan ahi. Phat chomkhat jouva hin Abby jong in a aum pet laitah hin numei khat hi ahungin Michael pa chu ahung kimupi tan ahi. Hiche nu hi Michael pa dinga hi adongma ana hi kit dan ahi. Michael pa koma chu sign khat hi lah ding aume atin, Michael pa koma chun sign khat hi ahung lhan, chuteng le hiche nikho hin amani jong chu mithai chop min ana kichop to lhon tan ahi. Hiche nikho chu ahung kichai kit tan, ajing nikho chu ahung lhung kit tan ahi. Hiche jingkah a jong hin Abby le Michael pa chun kipah le thanom tah a tahsa an ana neh khom lhon laitah hin Michael pa dongmanu chu ahung kit tan. Ama chun Abby hitoh Michael pa hi ana ginmo thim ahi. Ajeh chu kipah le thanom tah a ankong ana sokhom lhon jeh a chu alungsung chu meisa banga ana sajap jeng a dan ahi. Hiche jeh chun Michael pa dongmanu hin nilhah khat hi Michael pa hi ahung bulu tan, Abby khu toh nakingai khat lhon ham, ahin ti tan ahi. Hinlah Michael pa chun, nagel chu nagel khel ahi, Abby khu kachapa toh gangchel a kicheng ding ahitai, ana tipeh tan ahi. Hitichun phat ahung che che in army ho umna lang chu ahung kimu kit tan. Amaho jong agalmiteu chutoh nasatah in ana kikap touvin, vangset umtah a chun hiche nikho hin Michael le aloiho chu agalmiteu khut a chun ahinkho ana chan gam tauvin ahi. Hiche thu hi Abby le Michael pa hin ajah lhon phat na chun nasatah in ana lunghem lhon in, ajing nikho hi ahung hitan. Abby in jong Michael thi ahet phat na chun Michael pa in chu dalhah ding ahin ti tan ahi. Hinlah Michael pa chun Abby koma chun, itin nang tua nache pai jeng thei ding ham, chomkhat beh umin, tin Michael dongmanu Abby chu ana umsah kit tan ahi. Hiti hin Abby jong phat sot tahpi hi Michael suhmilna dinga chun hinkho hi genthei tah in ahin mang tan. Michael suhmilna dinga chun don thei thei jong hi ahin don tan ahi. Jan khat hi Abby jong akham val jeng tan. Hiche jeh a chun Michael pa hin alupna langa chun apom lut tho tan. Hiche jan a hin Abby in Michael pa chu adongmapa Michael mit in ahin mun, akailhun achop jeng ahile, Michael pa chun, hiche hi thil dihlou ahi atin, Abby masanga patna chun ahung kitomdoh in, ahung doh tan ahi. Hiche jou ajing nikho jingkah chu ahung kimu kit tan. Hiche jingkah a hin Michael pa chun Abby koma chun hitin asei tan ahi. Nakham jeh a thil nabol ahin, nathemmona imacha aumpoi, ana tin ahi. Hitichun Abby in jong Michael pa koma chun ngaidam ana kithum tan ahi. Hitihin phat chu ahung che che in, Michael pa le Abby jong chu kipah le thanom tah chun hinkho ahin mang khom lhon in, hinlah nikhat hi Michael pa chun lim ho hi Abby chutoh ahin ve lhon in, Michael neo lai ho jong chu ahin ve lhon tan ahi. Hiche nikho a hin Michael pa in achapa hinkho chu ahin gel in, achapa thi thu chu ahin geldoh tan. Hiche jeh chun hetman louva chun lonlhin ahin chup tan ahi. Hiche jouva hin Abby in jong Michael pa chu ahin nailut jeng tan ahi. Hitichun amani jong hiche jan a pat na hin gikhom chu ana pan lhon tan ahi. Hinlah gelphah lou hel a hin ajing nikho hi ahung lhung in, hiche jingkah a hin Abby phone chu ahung ging tan, aman jong aphone chu aga lah le, hiche gal a hin Michael hi athipoi ti thu chu ahin seipeh tauvin ahi. Hiche thu ajah jah hin, amani jong kipah chu akipah lheh lhonin, hinlah alungsung lhon a chun atom bomb pohkeh toh abang jeng lhon tan ahi. Hiche jouva hin Michael pa le Abby jong chu Michael umna lang hospital lang chu adeltho lhon jeng tan. Michael jong chu in langin amanin jong ahin pui lhon tan ahi. Hinlah Michael chu ahinga in ahung kile vanga chun, agalmi teuvin ahin lhadoh u ahijeh a chun, ahin havoh behseh uvin, thil neocha cha gin ajah jongle akicha ji tan ahi. Hiche jeh chun Abby le Michael pa chun, Michael hi phatecha ivettup lhon a, ichintup lhon angai je tin ahung kihou lhon tan ahi. Jan khat hi Michael jong chu themkhat ahung phadomin, Abby hitoh ahung gihkhom lhon tan ahi. Hiche jan a hin Michael in, Abby in gal akon ding kona khutjem nahung kile tengle neibupeh ding ahi ati chu, alungset angailut Abby chu abupeh in, kicheng tate tin ana tem kit tan ahi. Hiche jan a hin amani jong jicha hinkho danin ahung um lhon tan. Hinlah hitia Michael jong Abby chunga akitahdoh pet laitah hin alungchang ngol chun ahin pha tan. Ahinlah vangphat umtah chun phat sot louva chun ahung pha kit tan ahi. Hichea chun Michael in jong Abby koma chun ngaidam athum tan ahi. Ajing nikho chu ahung lhung kit tan. Michael jong apam langa atou pet laitah hin Abby hi insunga pat a ahung potdoh le, hiche pet laitah chun Michael chu anatna chun ahin pha kit in, apolang ho po chu ave in akisen lele jengin, insunga chun alelut kit in pistol khat hi ahin kilahdoh in, kaplih ding chu ahin hol tan ahi. Hiti hin phat chu ahung cheche kit in, phat sot tahpi hi ahung hi kit tan. Nikhat hi Michael pa jong in veranda hin atouvin, phat masanga Abby toh alim kikap lhon chu guhthim a hin ana ve tan ahi. Hinlah vangset umtah chun hiche pet laitah hin adongmanu chu ahungin, Abby toh alim kikapna hon phone a avet chu ahin mudoh tan ahi. Hiche phat na chun adongmanu chun, Abby toh kana gin momo hi atahtah ahibouve, ahin ti tan. In a pat na chun Michael pa chu ana dalhan, Michael kom lang chun ana che tan ahi. Michael koma chun, nadongmanu hi nang na umlou kah a midang toh kingai ahibouve, ana ti tan ahi. Hiche jeh chun Michael jong alung ahang behseh in, in langa hin ahungin, Abby toh kingai chu koi ham, kaholdoh a katha ding ahi, atin, apistol chu ahin jandoh tan ahi. Hiche phat chun apa jong ahungin, achapa Michael koma chun, Boi, koimacha toh akingaipoi. Abby in nang tailou lungset dang aneipoi. Nang nachedoh sunga kei toh bou kiuma, koimacha toh jong akimuto lam kahekhapoi. Lungneo hih in, tin achapa chu ahung lhem lungdam kit tan ahi. Apan hitia asei vanga chun Michael hi alung adam thei tapon, guhthim a hin Abby hi ahin velhi jing kei tan ahi. Nikhat hi aginmo bangbang a chun Abby toh numei khat toh pasal khat hi mun khat na akihou nau hi ahin mudoh tan. Hiche jeh a chun Michael in jong apistol chu achojin, hiche pasal pa chu kaplih ding ati tan ahi. Ahinlah hiche a pat na chun Abby in Michael chu hahsatah a chun ahin lhem lungdam in, in langa hin ahin puiyin, ahinlah Michael vang alung ana lhai thei mongmong tapon, in a pat na chun lunghang tah a hin apotdoh in, ju kijohna khat na hin ana che tan ahi. Hiche ju kijohna a achena mun a hin numei khat hin Michael hi ana deicha kit in, hiche jeh chun Michael in jong hiche nu chu room khat na hin ahin puilut tan ahi. Hitia kinaipi ding ahin gel laitah a hin Michael in jong, kathilbol got hi kabol khel tai, atin, ahung kisih kit in, hiche numeinu vang chu ana luppi man pon ahi. Hichan gei hin Michael hi alungset angailut Abby dinga hin ana kitah in ahi. Hiche a pat na chun numeinu chu ahin soldoh tan, ama jong in langa hin ahung tan ahi. Hiche nikho a hin adongmanu Abby le apa jong ana kimuto lhonin, boina le hahsatna ho thu chu ana seikhom lhonin, hiche nikho jenga hin jong amani hi tuilung chop in ana kichopto lhonin ahi. Hiche pet laitah a chun Michael jong a in u chu ahung lhung jeng tan, insung chu agalut le apa le Abby chu ana toukhom lhonin, ana kihoulim lhonin ahi. Amani hin, tuchung jong ivangpha lhonin, eimandoh lhon poi, ana ti lhonin ahi. Hiche jan a hin amahon jong tahsa ankong chu ahin umkhom kit tauvin, Michael in jong agalmiteu khut a pat a ahung jamdoh dan thu chu apa le alungset angailut Abby koma chun ahin seijin, hitichun agalmiteu a pat a ahung jamdohna ho jouse chu ahin seichai phat na chun, kong sung khat a pat na chun pistol chu ahin jandoh in, apa le Abby chu ahin doi tan ahi. Tuni chan geiya guhthima nana kichepna lhon kamandoh tai, ahin ti tan ahi. Hiche nikho a pat na hin Abby le apa le Michael hi mun chom cheh in ahung cheng tauvin, atila in khat a um chu in thum ahung kisuh tauvin ahi. Hiche jou hin phat sot tahpi chu ana che tan, nikhat hi Michael pa jong achapa Michael koma chun ahungin, Michael chu lekha khat hi apen adalha tan ahi. Hiche jouva hin Michael in jong hiche lekha chu asim le, apa hin hiche lekha chun hitin ajih tan ahi. Hiche gamsung le nang dalha a, mun gamla tah a che ding kahitai tin, hiche lekha chun ana jih in ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva hin Michael pa jong chu nasatah in atahsa natna chu alel cheh cheh jeng tan. Hiche thu hi Michael in ajah doh doh ahin, apenna apa ahi vang chu ahin geldoh kit in, apa umna hospital langa chun ana che tan ahi. Hiche nikho hin aman jong apa koma chun, He pa, kabolkhel jouse nei ngaidam o, atin. Chuteng le apa in jong achapa koma chun, Chapa, kabolkhel ho nei ngaidam in, atin. Hiti hin Michael pan jong achapa koma chun ngaidamna thumin, chule achapan jong apa koma chun ngaidamna thumin ahi. Hiche nikho hin Michael in jong apa chu ana koujin, lonlhi pumpum a chun, He pa, nei dalha hih o. Nangin kachunga bolkhel imacha nanei poi, themmona jong imacha nanei poi, tin ana kap in ahi. Hiche hin a movie jong akichai jin, explain jong akichai tai. Aban movie explain ihin bol kit kah seuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin, lungset in like, share, subscribe vang ana sumil pou te.